Hello friends, chwng haino hai lamsok norokno chini PM Tripura channel ni bisingtwi. Hinkhe phaidi friends, chwng norok bagwi o kaisa chikonsa video swnamwi twi phaimani. Omo hwnkha hwnkhe SBI clerk, oboni bisingtwi tabuk je kwtal notification ongkhorwi phaimani. Naidi oro vacancy tongo oro 5454 jon hai, hwnkha hwnkhe junior associate vacancies tongo oro total. Hwnkhe friends, chwng phaidi norokno video start khaini swkang kaisa koimung chini PM Tripura channel ni bisingtwi. Jodi norok chini PM Tripura channel no kwtal nai tongmani tongo hwnkha hwnkhe chini PM Tripura channel no like tei share khai subscribe khaina ta pokdi. Hwnkhe friends, chwng phaidi omo je tamo tamo boni qualification tei buphuru apply ma khainai, boni last date buphuru. Hwnkhe friends, chwng oro bo tongo naidi oro. Hwnkha hwnkhe tarpore bo ang je boni kaisa notification tongo, ang oro twlangwi phunukgano. Friends, chwng norokno je notification kok no samani amo hwnkha hwnkhe oro omo naidi. State Bank of India, SBI. Hwnkha hwnkhe friends, chwng oro prothom tongo je naidi oro recruitment junior associate customer support cell. Hwnkha hwnkhe naidi omo buphuru online registration of application and payment of fees. Hwnkha hwnkhe naidi oro 27/4/2021 ni simi chengwi 17/5/2021 porjonto oro je application cholinai online twi. Hwnkhe friends, chwng jara oro apply khainani ichuk tong tongnai borokni je website hwnkha hwnkhe naidi oro o website duita rijak tongo. O duita ni bisingtwi oro norok apply ma khainai. Hwnkhe friends, chwng oro vacancy ni kokno sana thang hwnkhe naidi oro. Naidi oro bo jaga bo jaga twlangjaknai. Ahmedabad, Bangalore, tei Bhopal, Bengal, omo hai kwbangma no state ni mung tongo. Hwnkha hwnkhe friends, chwng oro je state ni bisingo phano teibo oro teibo tongo. Bo jaga bo jaga twlangnai. State circle hwnkha hwnkhe omo, tei state hwnkha hwnkhe omo, tei language tamo tamo tongo naidi oro. Hwnkhe friends, chwng jara oro apply khainai borokni bagwi ang chini Tripura ni bisingtwi ang sanai, chini North East, hwnkhe naidi oro Assam, Arunachal Pradesh, tei Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland and Tripura. Tripura o tongo oro naidi Bengali and Kokborok. So friends, chwng oro je tei chini ST, SC ni kokno sana thang hwnkhe naidi oro. ST, SC, chini ST, SC tongo oro naidi oro tamo tamo twlangjaknai Gujarati and Gujarat omo hai chini ST, SC oro twlangjagano. Naidi oro last ni bo SC twlangjagano tinjon tei ST twlangjagano panchjon. Hwnkha hwnkhe friends, chwng oro teibo tongo. Tei alka state o khainai hwnkhe bo norok oro apply khai mano. Hwnkhe friends, chwng minimum chini Tripura ni bagwi rijak kha osuk jona vacancy. So friends, chwng tei alka no norok nai naidi. Tei PWD, OBC amtwi rok bo tongo. Hwnkha hwnkhe jara oro tongwi tongnai rok chini PM Tripura channel no follow khai tong tongnai rok borok oro nai naidi, download khainai ang je ani o video ni description o ri rwano. So friends, chwng tei oro boni age limit rok bwswk tongo, abono nai nai laino phaidi. Age limit ni kokno sana thang hwnkhe naidi oro minimum, sorry friends, minimum naidi oro 1/4/2021 nangnai, 20 bosor ni simi chengwi 28 bosor jora. Tei oro friends, chwng ST, SC rok relaxation tongo. ST, SC 5 bosor ni bagwi yakarjak kha, tei OBC 3 bosor, tei PWD general 10 years minimum. Hwnkhe belai no kaham hinwi uansugo friends, chwng jara oro chini PM Tripura channel bisingtwi chini o video no follow khai tong tongnai rok, nugwi tongnai rok khainai hinkhe khai mano. So friends, chwng ang kisa important nangkukmani rokno sao no, aro aswk nangthai rokno aswk ang saglak, tei norok video belai lokjagano hinwi. So friends, chwng amtwi rokno norok nai naidi je important note rokno, hwnkha hwnkhe friends, chwng tei oro B number rijak tongo naidi oro essential academic qualification ni kokno sana thang hwnkhe naidi oro graduation in any discipline from a recognized university in, oh, sorry, or any equivalent qualification recognized. Amtwi rok norok nai naidi, minimum norokni graduation nangnai. Tei kaisa friends chwng sana thangkha khe naidi oro selection process ni kokno sana thangkha khe naidi oro English language 30 ni phaiano tei numerical ability omo phaiano 35 tei reasoning ability omo phaiano 35, total 100 ni. Tei friends chwng oro max marks rok bo tongo nainai norok oro tei omo wngkha khe examination ni je duration rwjak tongo nainai di abono total omo 1 hours. Hwnkhe friends chwng tam tamoni phainai omo bo rijak tongo oro. Omono norok ulo nainai di. Tei friends chwng tei kaisa je pay scale ni kokno sana thangkha hwnkhe naidi oro jotono rijak tongo. 17,900 ni simi chengwi naidi oro aswk sanani kunu buya belai no kwbang norok sai manna. So friends chwng tei kaisa important application fee obo sana thangkha khe naidi oro je ST, SC, PWD, XS, DXS omorok wngkha khe nil. Tei friends chwng general, OBC, EWS borok wngkha khe naidi oro 750 rupees. Omorok de kwbangno. Hwnkha khe friends chwng norok how to apply ni kokno sana thangkha khe naidi oro bahai khe apply khainai norok o website rijak tongo oro dui tinta no. Aboni bisingtwi phano norok oro apply khai mano. Tarpore friends chwng ang oro je ani video ni description o ang boni apply link rok ri rwano SBI ni, norok aboni bisingtwi phano khai mano. So friends chwng video motamuti paithakni jorao no sokpaikha. So friends chwng omorok hwnkha hwnkhe to norok obo exam center rok sai manano. Hwnkhe friends chwng chini je North East ni chini Tripura ni obo hwnkha hwnkhe naidi oro 42 number o tongo Tripura. So friends chwng je jara Tripura ni candidate tong tongnai rok borok Agartala o no exam center kwlainai. So friends chwng video motamuti paithakni jorao no sokpaikha, hwnkha hwnkhe norok jebo tei next jebo bujiya norok obono comment box bo swi rohordi, comment khai rohordi, ang obono nainai ano friends chwng, tei jebo nangmani norok obo jodi no nainani muchung tong tong khe ang video ni description o ri rwano boni link, norok oro download khai phano nai manano. Tei jotono hambai.